tere kõigile! Tahaksin rääkida oma jaanipäeva nädalast, aga teen seda Brüsselis. Minust paremal on komissioni maja, minust vasakul on nõukogu maja ja nende kahe maja vahel on vikerkaare värviline kõnnide lõik. Ja tahaksingi täna rääkida LGBT teemadel, sest jaanipäeva nädal oli nädal, kui toimus Global Pride, oli nädal, kui toimus Balti Pride, oli nädal, kui toimusid erinevad LGBT üritused Eestis ja ka minul oli võimalus paaril üritusel osaleda. Jah, nad ei toimunud näost näkku, jah, Pride Mars jäi ära, aga toimusid huvitavad arutelud internetis ja meie LGBT Eesti ühing oli väga asjalik, pühendunud, töökas ja austust väärib. Olen ka Euroopa Parlamendis LGBT toetusgrupi liige. Mul on öeldud, et enne mind ei ole ükski Euroopa Parlamendi saadik, Eestist valitud Euroopa Parlamendi saadik, sellesse toetusgruppi kuulunud ja küsitakse, miks mina sinna läksin. Selleks on mitmed põhjused. Esiteks sellepärast, et mulle on absoluutselt vastu võetamatu igasugune diskrimineerimine. Teiseks selleks, et mul on... Ma julgen öelda kujunenud head töised ja ka sõbrasuhted Eesti LGBT ühinguga ja ka nemad julgustasid mind selle toetusgrupiga ühinema. Euroopa Parlamendis olen tegelenud erinevate teemadega, aga eelmisel nädalal või nädal enne jaanipäeva kuulasime võrdsete õiguste volinikku Mirjam Dallit Maltalt. See on esimene kord, kui Euroopa komissioni üks volinik tegeleb võrdsete õigustega. Ja ta rääkis, et pandeemia ajal saavad kõige rohkem kannatada vähemused. Seksuaalvähemused, eakad, lapsed, naised, väiksemad palka teenivad inimesed. See on tegelikkus. Ta rääkis meile pikalt ka LGBT teemadel ja oli väga murelik ja ma jagan tema muret. Nende arengute üle, mis praegu Euroopa Liidus toimuvad. Olgu selleks Ungari ja Poola, kus pannakse üles LGBT vabasid silte, ehk pannakse kohalikes omavalitsustes üles silte, mis ütlevad uhkelt, meil ei ole kedagi, kes kuulub LGBT-sse. Olen mures ka sellepärast, et Poola presidendikandidaat valimistel on öelnud, et LGBT on hullem kui kommunism. See on ideoloogia. Ja kui ma tean, mis moodi, millise austuse ja lugupidamisega vaatab meie tänane valitsus Ungari ja Poola poole, muidugi see teeb mulle muret. Ma tahaksin tunnustada LGBT ühingut Eestis. See, kuidas te teete oma tööd, see, kuidas te tõstatate neid teemasid, mis ei ole populaarsed ja mis ei ole lihtsad teemad. Ma tean, et ees ootavad kohalikud valimised, kus püütakse tekitada veelgi rohkem vaenu ja viha, kas või sellega, et pannakse referendumile küsimus abielude kohta. Juriidiliselt on see mõtetu, samamoodi võib korraldada küsitlusi ajalehtedes, telekas, ükskõik kus kohas. Ma ei pea seda õigeks. Ma ei pea õigeks, et viiakse ära tähelepanu kohalike omavalimiste teemadelt teistele teemadele. Jah, vähemustega tuleb tegeleda, jah, tuleb ausalt rääkida diskrimineerimisest, jah, tuleb sellele tähelepanu pöörata, aga kohalike valimiste kontekstis, kas see on see õige koht? Mina jätkan oma tööd Euroopa Parlamendi LGBT toetusrühmas, olen edasi sillaks meie LGBT ühinguga ja selline on see vikerkaare värvi kõnnitee Brüsselis Schumanni ringil, Euroopa Komissioni ja Euroopa Nõukogu vahel. Väga sümboolne. Ma soovin teile ilusat nädalat, kõike head ja uute kohtumisteni.